Nggih. Duang tali pang kala kata. Wih, saja. Panggil tuh, panggil tuh. Tuh. Ini dia malu, cina. Kepala dusun itu, ada apa kepala dusun ini? Anggo kita gitu ya. Lokasi, lokasi terpapar. Peningkalan masih daripada cari. Ye, raris. Raris. Ada Ida Betara yang Dalem Istri. Mungkin istri. Mungkin Bang Endang ayah. Oke. Masuk pada. Iya. Malih, malih, mriki ya, mriki ya. Ayah, ayah. Taruh di luar lah, Lan. Ini luar lanang tuh, nggih. Ini lanang. Malih, malih, makan dulu. Anu sampun mundur, jalan. Iya. Jalan, Dek, Pak, Dek. Senang ya, Dek. Istri tuh. Lanang malu nak ae. Lanang macam mana? Ampun, nang dupa dika. Ini lanang, sih. Dalam nih. Oh iya, nemen istri di luar. Dia istri di luar. Niki di luar nih istri. Aja buka. Nggih, tahan panten, ya. Dari Bos, kamu. Ampun, muda nih, kan? Ampun. Ampun. Ini orang apa pasti? Oh, ini kita ada dulu. Oke, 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 oke. Kan, sepatu di sini, kan. Kan. Dikit, dikit. Dadah, dadah, sini, dikit. Udah, cuman. Manten di samping niki dados. Nggih. Nika dumun, rambut sedana dumun. Rambut sedana dumun, nggih. Nah, udah, Kak, ya. Cara di luar dumun. Rambut sedana nggih, nika, Bos. Nika. Niki, niki, niki. Ya, anu di itu tadi. Di kéné tuh nak sing ngobrolin soal sing magingsir. Di sing di pengaruman nak. Kéné tuh. Lanang. Lanang. Oké dah, oké. Ditaruh dulu. Keris mantan nunggang, Gus. Taruh di dalam. Nggih, nak tan mapralina niku dipias nah. Ah, sampun, sampun menak. Ida tan nak ngemasin. Habis pun anu. Nggih. Pun deh. Ketul-ketulin manten ini. Niki anu nggih, cén anu nggih. Sareng. Nggih. Dan di samping ini ten napi nih? Ya. Di samping ten napi? Nggih, nah. Malih kamu jagi sami melapor. Bro. Subur, subur. Daerah. Oke. Udah, sampun sepisan. Sampun ada yang sering. Nah, itu. Bersih lah. Tenang, manten akéh. Ini tenang.